Hilasan jud ko maminaw no. Kana bitong mga bana. Hilas jud kaadyo. Maingon pa sila nga mangita sila asawa nga tarong. Mura pud sila mga tarong. Sus Ginoo ko. Kanang mga banang mga badlungon balibag na Maadyo pay magpuyo tang way bana. Kaysa naa tay bana nga murag halos na lang atong muluha og sipon og singot mag-abot. Sus. Kaning mga asawa timan ininjo. Kaming mga asawa. Kami may angay mo ning ana nga kami mangita mi og bana nga tarong, kami may angay mo ning ana. Kaysa pagpanganak palang daan manginabuhi pa jud mi. Amo atan ng trabaho sa balay. Napay banang mapabadlong. Sus Ginoo. Way kabutangan sa kakuan sa asawa Way kabutangan sa kasakit. Mo nang kamo pa moingon nga mangita mo asawa nga tarong. Shit na lang linjo. Mas pilion panahong magpuyog way bana kaysa nay bana. Mao nay sa pagkatinuod lang.